Om Swastiastu. Semeton Bali. Kali ini saya akan membawakan untuk pijatan mengenai batuk. Batuk ada dua, itu batuk kering dan batuk berdahak. Kita akan pijat bagian tangan. Caranya sebagai berikut. Ini tangan. Di telapak tangan atau jari kita ada namanya titik untuk menghilangkan batuk. Nah, di antara jari tengah dan telunjuk ada nih. Nah, kita pijat di sini ya. Ya, kalau kita batuk ini terasa sakit, kita pijat 3-5 menit. Pijat ini untuk menghilangkan batuk. Setelah ini kita ada titik yang lagi satu, yaitu titik ada di jari manis sebelah sini. Kita pijit sama juga, pijit sampai 3-5 menit. Nah, ini dilakukan ya, kita bisa lakukan 2 kali dalam sehari, bisa juga ya, pelan-pelan. Kalau batuknya sudah hilang, nah, kita bisa untuk merelaksasi juga. Nah, ini titiknya di tengah-tengah, ingat ya. Setelah itu ada titik yang ketiga. Nah, di sini kita, tingkat 3 sini, ini pijit. Ya, ini ada antara 3 jari ya, dari siku. Ini ada pijit sampai 3-5 menit, sama juga seperti itu, 3-5 menit. Oke, nanti batuk kita rasa reda. Ini pijit dengan rileks ya. Nah, itu kita lakukan bisa di rumah ya. Selain itu kita bisa untuk obatnya, bisa sebagai obat batuknya bisa dimakan itu bawang putih yang masih mentah. Kalau tidak bisa, kita pakai juga bawang putih yang direbus, nanti bisa makan. Itu resepnya ya. Untuk kali ini kita sampai cukup sekian dulu. Terima kasih.